Luna pasá nos a anunsiá kuantu sèn e toeristenbelasting a generá. Pa e luna di ougùstùs nos por duna un update ku esaki a generá alrededor di 800.000 dòler den e luna di ougùstùs. Si nos pone nan huntu, nos ta papiando di un montante di 1.7 mion dòler ku a keda generá den 2 luna di tempu dor di e toeristenbelasting nobo ku nos a introdusí. Esaki ta hopi bon, si bo kompar'é ku aña anterior, ta den di kere den 3 luna di tempu, nos a surpasá e montante ku nos tabata den full un aña di tempu. Ku e sèn aki, nos por invertí hopi mas tantu den infrastruktura, den área públiko, den área ku ta sigur pa turista, pero sigur pa nos pueblo, ku nos por gosa di área públiko manera beach nan, ku lo mira desaroyo di dje, pero tambe, por ehèmpel, sitio nan di parke, etc., ku nos por bai disfrutá. Esaki nan tur nos lo bai anunsiá den próksimo luna nan, lo mira mas i esei, i sigur otro aña lo bai mira mas di e fondo nan tambe di toeristenbelasting aki ku ta bai keda invertí bèk den nos komunidat. Nos lo bai hasi tambe un evaluashon di e toeristenbelasting. Nos lo bai atendé ku dos punto ku ta kardinal i tambe algun punto mas. Unu ta boneriano nan biba afó, ku ta biba, por ehèmpel, na Hulanda òf Merka, otro pais nan. Nos lo bai hasi un proposishon pa kambia e tarifa pa boneriano nan biba afó, pa na momento ku nan bin bèk Boneiru. I tambe nos lo bin ku un proposishon pa aliviá e situashon ku na momento ku nan tin ku bula bai Kòrsou, òf otro, ban bisa, nan bin for di Hulanda, nan ke bai Kòrsou 2, 6 dia, ku nan mester bolbe paga 75 dòler bèk. Esei nos lo bin ku proposishon tambe di parti di gobièrnu pa evaluá e lei di toeristenbelasting aki. Dentro di próksimo 2 luna nos lo sòru pa e kambio di lei aki keda presentá tambe na Konseho Insular.